Aprangsi nilitum pini labang so akapre kaputha kali pini bangke nilitum la ejang sonthong kep laso apharman aphansi pini labang so kapachini pon lasi nilitum bangke arnisi aku nangke pelang cengke inghi pensi nangke pelang lo la pensi aru bang bom amasinon nilitum ta chini donde lo sitame ilitum kaching hon lapen kacerap lapen ilitum chijen so tekning pulaso athepi jongpon si ilitum ejang sonthong kep pulaso pensi ilitum kebangji eprang bang ilitum chingrum poning pulo lasi chinghon thek abangke ilitum makenang solo athe non abangke ilitum kechan kejar apor pinang lo posi ilitum korti yang bong cicini yang ji pulo lapen injer ilitum cicini ning pulo so apu thaksi pini nilitum lakar binglong kaching hon abang pu bang pi tumhan sitame labang so pini deng pondo lasi ilitum cepak keng poning do lang lasi nilitum pini labang so ke deng pu sitame ke chok che ke doan ke lili ke don sitame dia pon pu pusi nilitum ning thelo athe ilitum karbitum sitame arnisia ko ilitum phan nang thik pidalo posi ilitum ta pinie bangke kecheng ponason siman dato sita ilitum ke ejang sonthong ke pu bang ilitum isi langdam polote bija along ason son bang ilitum angjir tum bang lo polote taso ilitum ejang sonthong ke putuman ke wan phan lason pipido lason thaksi labang isi mesenang theglo lapen isi bangke kamno long si tami isi do ilitum langdam lonang pene hunia sonang puri lok polo tela ilitum ejang atum bangkuan magedo laso kacinia dim an bangke ilitum ning kang sampen asap sap ya si tami ilitum poisa kirung pon lason ta ilitum do lasi labang su abangke ilitum klem pon bom deng pon bom lo lasi halaso asai ilitum klem pon tami lo lasi nono bangke ilitum kereng et atum laso ke klem thekji aphan kemisian ben ilitum kaceya pon je phan si akenang sot do bang sini tum pini paklang pon lo lasi kar ilitum west kar binglong la pen east kar binglong akorte kedua na tum sitame labang so na cerap citu dunje phan si nilitum pini labang so chuning ri pon lo lapen ke ilitum ke klem ponji ason ke don sita meli tum ke bangji phang bang chingki je than ponang populo lapen pinia bang ke amhang kapatheklo lapen ke bangji pardon nilimena bang ke humor sing rong hang polo nilil dak dong kam hawar pen jasame pe pin labang so mahang pathek nang kok abang ke litum ijang sonthong kep la sonthong kep ang bong ta litum sonthong kep pusi chini bom lo sita me tum deng phan koloso si ijang atum ko sonson si akur ke domala ana bang ke non uve ki mitum bang ke chini ne si ki onglo la pen nili mata chini pet pelo asi lahai korte muti tum ka chekam thekje phan itum ejang sonthong kep ko son se ka chini pa meji phan abang ke litum labang so amai ki seng abang itum kenang sot posi pinalang li itum korte alang ni kram satame labang so amai kiseng pon pini tum chingki chingwai pon pensi pini labang so mai bang amhang pathek pon lo asi ke bang jiar ni bang ke labang so chiklo 27 ingko ni bang ke itum kiseng pon amai bang dapat do pon thupo asi kaddo ve kar bing lo arat ke do pana phantame itum is west lapen ka along ka break akar bi itum antame do pulotante itum labang so arni bang ke itum chetong pet ta hinonilo lapen messenger ke bang jiar ni itum ejang sonthong kep arat amelitum ansu se kaching room lapen kaching hon kacerap labang so asai bang itum cheteng pon thek po chetong je dem bang da pini dongkam mukam lada ka karbi hemtun pini lethot asai hem along bangsi nitum thik panpo lalu lasi jang sonthong kep arat ke doana bangke itum korte muti ansu se ka chekam thegye phan ke bang jiarni itum ingjir lake ne korte puka chichini thek pa meje phan se ilitum labang so ejang sonthong kep amai bang itum pini amang pa thek panang ko Litong kramsa nili rongkang konstituensi pen si nang chetong lo lasi mipik alam lo nili ejang mate kramsa pu voi phista me
itum ejang song thong kep bang neta mupen pua korte bahini tum ningjelo chini pet pela lasi non ke bang jilang taring kora troksi mate 27 December lo January lo Januari Desember December non laso ceklo 27 arni bangke east west pen bustame ejang song thong kep itum korte doan cetong pen itum kimesen asai mate itum korte muti Cipacini pameji fansi nilihin menstame east west akorte ingjir atum stamina cetong penang bobusi nilihin menstame tuning rilo asi adak adim mange karbihem tun long di non ladak amarlo asi mesen alam lo labangke ilitum korte muti ka cekam ning itum cicini ning bange kenang sora posi nilihin menstame ningarong piglo labang so a program ki thik bon thega pot ke asi kebang jilang la 27 ani bangke cetong pet pu busi nilihen ben bangke ning thep piglo lan cholo kato ola se non kebang jilang la 27 ani bangke itum party dhorom bang chipu pepe nang po ladak itum ejang sonthong kep lapan se cetong nang po asi mane bangke lasona party mane ke lasona dhorom pu matha deta hai stamen non kebang jilang 27 bangke la party dhorom bang cimatha thepin ben ilitum ejang sonthong kep we methang cimatha pen non la west east arling bangke ladak dongkam kam karbihem tunalong chitong pet nang pu businili puthot chuning ri le thot lo